Ҫӗршыв кун-ҫулӗпе ҫамрӑксене паллаштарас тӗллевпе Раҫҫейри ТРО телеканал «Историе юлнӑ каникул» проект пуҫарнӑ. Документлӑ фильмӑн черетлӗ ярӑмне Чӑваш Республикинче ӳкереҫҫӗ. Киноӳкерчӗке Раҫҫей халӑх артисчӗпе Александр Галибинпа пӗрле Шупашкарти пиллӗкмӗш гимназин ултӑ вӗренекенӗ те вылять. Ирпе ирех тӑрсан хресченӗн ӗне сумалла. Ялта пурӑнакансем ку ӗҫе хӑнӑхнӑ пулсан хулари чиперккесене ҫӑмӑлах мар. Анчах Шупашкарти пиллӗкмӗш гимназире вӗренекен Карина Никитина тӑрӑшать. Ҫуллахи канура час-часах яла ҫӳренӗрен кӑштах вӗреннӗ тет. Мана йывӑр пулчӗ, мӗншӗн тесен ӗне сума вӑй кирлӗ. Етӗрне районӗнчи Тури Ачакра «Историе юлнӑ каникул» фильмӗн пӗр сыпӑкне ӳкереҫҫӗ. Чӑваш хресченӗн хуҫалӑхӗн музейӗн ӗҫченӗсем ачасене ялти пурнӑҫпа паллаштараҫҫӗ. Шкул ачисем аслисемпе пӗрле лаша кӳлсе утӑ пухма каяҫҫӗ, ҫӑм арлама вӗренеҫҫӗ, йӗтӗнпе кантӑра тыллаҫҫӗ тата ҫемҫетеҫҫӗ. Рыбаков фонд хастарӗсем кинокартинӑна ӳкерме Чӑваш Енри чылай района ҫитсе курӗҫ. Историшӗн пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене чӑваш халӑх кун-ҫулӗпе йӑла-йӗркене кӑтартӗҫ. Сценарине Минск хулинчен килнӗ Ксения Бахарева ҫырнӑ. Ребенок, который смотрит. Пирӗн проектра пӗр ача тепри вылянине курать. Компьютер вӑййисемпе гаджетсене пӑрахса хӑй те историпе кӑсӑкланма пуҫлать. Шӑпах ҫакӑ пирӗн тӗп тӗллев. Эпир кайӑк сӑрчӗ ҫинче Сӗнтӗрвӑрринчи патша тӑвӗ ҫинче пулнӑ. Унта тӗлӗнмелле хитре. Мӗншӗн ҫынсем кайӑкпе вӗҫеймеҫҫӗ-ха тесе аса илтӗмӗр унта. Кун пек тӗлӗнмелли вырӑнсем чӑннипех те сахал вӗт-ха. Ӳкермелли те сахал мар. Ҫурлан 15-мӗшӗччен историе юлнӑ каникул пултарулӑх ушкӑнӗ Пугачев пӑлхавне, Андриян Николаев, Василий Чупаев, Никита Бичурин тапхӑрне ӳкересшӗн. Кӗркунне вара фильма пурте курма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Рифат Фаткуллин, Александр Петров.